Baya song norok world ni exciting longoi kakhna eba ride khlai kana tei mar jaga rogo bo berai khna norok je jaga rogo thang khna abo jotono public rong ni bagai khulukjago eba kebo phano rang rika hinke thangoi mano but norok side man world to emon tourist jaga bo tongo je aro normal borok thangnani sahos man glak o jaga o a borok rok no thangoi mano je ni bwkhao kirima kwrwi hinke tini video ang norok na haino 5 scary jaga funugano je bwkha kotor borok bagui simi no video last jora naidi. Hello baya song ang naidi ano Kokborok fake channel amti haitebo interesting fact naina bagui ani channel no subscribe khlai bell icon sebui ridi jefuro oro ketal video fainai noro notification manna bagui. Royal Rush Sky Coaster mo longoi Colorado tongo mo longoi Royal Joss hapung sakao sramjak actually mo hapung ni kni kesaro sramjak o hapung ni kni kesar ni tolao Arkansas tuima tongo mo Sky Coaster world ni jotoni selai kirima singcha Sky Coaster ang tabung norono sawana aro bahike longoi chokjak je fru norok aro thangnai puila to norok no harness ni samung bai kahamke cable bai khawi rinai aboni ulokhe marnis tei cable ni samung bai kaisa special mechanism bai norok no hani sakao tisajago aboni ulokhe norok no drop khai khiklai rijago aboni bagui norok onek speed o sweep ungui noka sakao ksawi thango jefru norok cable ni samung bai release khlai rijaknai afro norong ni speed 50 miles per hour jora ungui mano aro kaisa warning bo rijak tongo je borok rokni heart eba blood pressure ni problem tongo a borok rok mono right khlai maya. Macau Tower baya song Macau Tower Macau mungni kaisa city o tongo mo kaisa kotor skyscraper je kuchuk sakani simi kepla design by sramjak mo iconic design only 3 year ni bisingo no sramjagoi paika mo skyscraper 1180 feet jora kolok mo ni bisingo joto manui no tongo chung je luxury hinmani tei aboni logi mo aro ni top o bwkha kotor borok rok ni yakungo cable tar khawi free for khlai layo eba tola baklai layo aboni bagui bo mo jaga onek famous tei angno rokno saireo mo only bwkha kotor borok rokni bagui se. Jeep World Velocity baya song Jeep World Velocity balance mungni kaisa city o tongo Jeep World Velocity kaisa ride je hani selai 500 feet kuchuk sakao cable bai sramjak mo cable pura 1 mile jorani jagao thepajak mo ride bo kuchuk hapung sakao no sramjak norok oro thangke puila to norok no sakao khaja cable bai kahamke harness ni samung bai khawi rijaknai aboni ulokhe norok ni kuboni separate bell bai bo khawi rijaknai aboni pore tamo ungnai norok nukkhna video o aboni ulo norok no yakari rika hingke norok ni speed cable ni taro malmani pura 100 ni selai 110 miles per hour speed to hani 500 feet kujuk sakao cable ni kaisa bokrok ni te kaisa bokrok thangui sogui wano mo ride asake speed ungo borok oro ride khlai tongfuru special jat ni ice glass rijago norok jodi mo glass no thubui ride khlai ya hinke norok ni mokol to paika hinei chongsi di. Extreme lab bo kaisa special jat right no je chinni Wangcheng city o tongo oro kaisa theme park tongo oro no mo extreme lab sramjak ka mo basically kaisa longoi ni bodola mono challenging ride hinui sakai onek chanai abo ang tamoni bagui saka norok tabung no saimani thangano mo ride o hani 500 feet kuchuk sakao tongo kaisa siri eba mall hai kaisa stretcher je aboni kainui kcharo kotor gap tongo o kotor gap ni banchiui borok rok kaisa bokrok ni te kaisa bokrogo
thangna nango. Oro borok rongni safety ni bagui borok rongno only cable bai simise khajak bayasong norok chongdi norok ogebo baharma jorao bokhorok mihinui klai thangke tamo ungno saidaman hani 500 feet kujuk sakao norok only kaisa cable bai baksa choloi tongano but kisa jorane bisingo rescue khlaijagano but aboni bagino oro bukha kotor borok simise thangui mano. Incenti Stratosphere Hotel. Mo Incenti Stratosphere Hotel Vegas City o tongo mo bo kaisa ride no je kotor ni selai kotor royal coaster ride ni selai bo kirima singsa. Stratosphere Hotel o mo longoi je hotel ni top o tongo mo ride o 4 seat tongo je jaga o only 4 jon borok no achugui mano mo pura longoi hotel ni top o north east o emon babe sramjak. Mo hani 900 feet kujuk sakao oro borok achugui jefuru gurio afuru bini speed 40 to 50 miles per hour speed o gurio speed o gurima logibo o longoi riders rokno kwbangma degree tolao bo gurio tei gongrio. Kiriya borok rokbo o ride obosta hamya wngui thango. Bayasong abono wngka 5 secret attraction video sajak hengke norok like share khlainani tapokni tebo amte hai content naina bagui naidi ano Kokborok fake channel no subscribe khlaiui bell icon sebui ready.